Lawv los nyob li. Ces kuv mus tua dollar ntsiab ib tseem rau nej sawv daws saib na yom. Nkees tag npaum no tsis paub xyov puas tua tau ib tsoom phooj ywg. Txawm zoo li cas los nej twb los saib daim video no lawm, pab đăng ký kênh na yom, es peb sawv daws mus saib tau na yom. Xws li qhov nej pom no ces nkees dhau lawm los txog nyob rau hauv game ces ib yam tus tib neeg nyob rau hauv game nws tseem nquag kawg kiag li thiab na. Ces kuj tseem tag tag them zus kom ib yam muaj xwb lwm tua thiab na yom. Ces nyob rau tseem ntawm no ces tus npob tod nws tsom phom na yom, tsis paub tias nws tsom nrab dab tsi li tsis quav ntsej na yom. Yog nws kuj tsom kiag rab AN94 thiab rab M188 na yom. Ob rab no kuj yog ob rab uas kuv nyiam tua kawg kiag li thiab. Tus no tsis paub xyov lam los tua game xwb, nkees ib yam li kuv cas nws ho yuav zaum tim hauv xwb ne. Ib tsoom phooj ywg, nkees nkees li thiab ces daim video no kuj tsis kab nkeb dab tsi, tsis txiav tij ntus, tsis zoo li ne yom. Kuv yuav tso nej sawv daws saib kom tag nrho ib tseem hais tias kuv tua dollar ntsiab nqes tsub tau lawv plaub khoo es yog zoo li cas no na. Ces nej sawv daws ho ua lub siab ntuj ntev saib. Tej nyuag qaib no yog yuav rhiav li vos li, ces kuv kuj tua kiag tau lawm thiab yom. Ib yam tseem no ces kuv tsub kiag tau bốn khoo xwb ces kuv yuav tsis quay ntxiv, ho yog hais tias kuv tsub tsis tau bốn khoo ces kuv mam li rov qab quay ib duam ntxiv na yom. Kuv xav tias ntev ntev kuv tsis los tua li lawm los tej zaum kuv tseem yuav tua tau thiab na yom. Nkees dhau li os, xav tsaug zog li tab sis tseem xav tau tias tsuav video rau saum YouTube tsis tau ua rau nej saib na yom, ces thiaj li rov qab los ua video tab sis ub tub nkees dhau ces txiav tsis tau zoo lawm, nej sawv daws los saib na yom. Xws li qhov nej pom kuv tua no ces kuv kuj tua tsis tau kiag li thiab, tab sis tus no nws kuj tua tsis tshua keej thiab na yom. Vim peb vog dollar ntsiab no ces ib yam ntsib tej tus keej tej tus tsis tshua keej na yom. Ces kuj yog yooj yim kawg kiag li thiab xwb. Kuv tus kheej kiag los kuv kuj tua tsis keej thiab tsoom phooj ywg, kuv kuj tau nrog ntau tus phooj ywg solo lawm. Ces kuv swb li swb xwb, tab sis txawm swb thiab yeej los tsuas yog tias nyob rau saum game no xwb na yom. Nej pom no ces kuv kuj tua tau yuam kev qhov tes liab liab li no thiab. Tsis yog tias yuav kab nkeb tsoom phooj ywg, xws li qhov nej saib thaum daus txog kuv no ces ib yam yus tua dollar ntsiab no es tsub tau bốn là năm không ces ib los hais tias lub sij hawm ib los nkav nkav na yom. Ces vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws yuav tsum nkag siab yooj yim rau ntawm kuv tus kheej thiab. Tam sim no nws tsom rab a dub no yom, nej saib kuv tua tib phom xwb na yom, tib phom xwb tua mus ub hais tau ua tau lawm. Ces daim video no nws kuj luv luv los txog no xwb. Es tsoom phooj ywg sawv daws, yog nej nyiam saib kuv cov video thiab thov nej pab txhawb nqa rau kuv thiab, kuv thiaj li muaj siab ua video rau nej saib ne yom. Peb mam sib ntsib dua.